تاسو ل ایس پی اس پښتو سره یاست نوري کیسې ل ایس پی اس ډاٹ کام ډاٹ ای یو سلاش پښتو څخه واورئ د خوب اختلالات د هغو کسانو لپاره چې په آسټرالیا کې خپل نوی ژوند پیلوي یو عام خبره ده متخصصین وایي د دې تمه کېږي چې ستاسو د خوب کیفیت په لنډ مهال کې راکم شي مګر که چیرې دا په اوږدمهاله طبي ستونزې بدل شي نو څه باید وکړئ څه وخت باید عمل وکړئ او د مرستې لپاره کومې لارې شتون لري که چیرې تاسو په خپل شاوخوا کې له هر چا څخه وپوښتئ د دې چانس شته چې د هغوی خوب به له تاسو سره توپیر ولري فاطمه یعقوت د خوب برخه ساینس پوهه اپیدمیولوژیست او د کوینزلند په پوهنتون کې پروفیسره ده هغه وایي د خوب د روغتیا په څیړنه کې د خوب کیفیت د څو فاکتورونو پر بنسټ تعریف شوی لکه د خوب موده د شپې په اوږدو کې د بې وقفې خوب ساتلو وړتیا او د خوب ځای ته لتلو وروسته په لس پنځلس دقیقو کې د ویده کېدلو وړتیا مګر د ښه خوب تر ټولو لویه نښه دا ده چې کله تاسو سهار پاڅېږئ تاسو څنګه احساس کوئ 29 hours is recommended but it can vary from person to person and you are the best person to decide whether or not you need 7 hours 9 hours then there's people who generally keep tossing and turning in bed for a very long time before they doze off to sleep their sleep is not considered great and then if they are waking up regularly it's also not a sign of healthy sleep more importantly is how you feel when you wake up that's the biggest indicator of how healthy your sleep is if you feel refreshed and rested then you had a good night's sleep د خوب عادتونه او د آرام کولو طریقې په ټولو کلتورونو کې یو شان نه دي د هغو خلکو لپاره چې له تودو اقلیمونو څخه راځي په شمول د مرکزی او سویلی امریکا او مدیترانی څخه د ماسپخین خوب غیر معمولی نه دی پروفیسر یاقوت وایي د ورځې خوب کول ګټور دي په دې شرط چې اوږد نه وي Short nap, not more than 30 minutes, can help you with going through your day after having a long day or long morning. But if napping is like a mini sleep, more than half an hour, 20 minutes, then it does impact your nighttime sleep. په نوی هیواد کې میشتیدنه ډیری وختونه د یوې مودې لپاره د خوب د ګډوډېدو لامل ګرځي په دې اړه پروفیسور یاقوت وایي People leave their home country, their family and their comfort zone. They come to a new place and there's job uncertainty. There's a new culture, a new society. So settling in takes time and there's jet lag. So it disrupts their sleep rhythm and increases their risk of experiencing poor sleep. Then if those stressors are not removed, that eventually leads to chronic sleep issues. د خوب په اړه ډیری هغه څېړنې چې په آسټرالیا کې ترسره شوي په هغې کې د کډوالو د خوب په اړه ډېرې مطالعې شتون نه لري د خوب ګډوډۍ رواني روغتیا او رواني ټولنیزو ستونزو سره د هغې د اړیکو په اړه د موناش پوهنتون په 2019 کال کې یوه مطالعه ترسره کړې چې په مهاجرو او پناه غوښتونکو تمرکز کوي په دې مطالعې کې موندل شوي چې په ماشومانو او لویانو کې د خوب متوسطې او جدي ستونزې شتون لري د ملبون په فاونډیشن هاوس کې د ټولنیزې برخې کارکونکې کریستا سندن په دې اړه وایي Refugees and asylum seeker population sleep disturbance is one of the most common reported symptoms in a study conducted in 2019 more than 75% of refugees and asylum seekers reported moderate to severe sleep disturbances so we know people who experience post-traumatic stress disorder sleep disturbances it's actually one of the most persistent symptoms after treatment so around 50% of people who have received some kind of treatment for their trauma report sleep disturbances continue مګر دا یوازې آسترالیا ته لر رسیدو مخکې صدمه نه ده چې ستاسو په خوب اغیزه کولای شي اغلی سندن وای د مهاجرت او میشتیدنی عوامل هم د خوب په اختلال کې مهمه رول لوبوي You know that cultural differences exist in sleep and awake patterns, but also settlement factors such as working shift that impacts keeping regular sleep cycles or staying up late or waking up early to kind of keep the hours of the country of origin so they can speak to loved ones or follow news or emerging events overseas impact
the sleep patterns of the clients that we see. اغلی سندن زیاتوی چې د مهاجرت فشارونه کولی شي ستاسو په خوب اغیزه وکړي. هغه وایي ډاډ ترلاسه کړئ چې څرنګه کولی شي مرسته ترلاسه کړئ. Be sure to know how to get support early on, because research suggests that there's a correlation between getting adequate sleep and recovering from trauma and recovering from the impact of migration stress. کریس ساتن د وستمیډ د ماشومان روغتون کې د ماشومان او لویانو د خوب ډاکټر دی. هغه تر 18 کلنۍ پورې د ماشومانو د خوب ستونزې ارزوي او تشخیصوي. هر هغه ستونزې چې مور او پلار یا فاميلي ډاکټر یې د خوب پر مهال غیر عادي یا ستونزې وبلي، هغه د خوب ستونزې ده. Sometimes people worry, you know, my son or daughter, should they go to the sleep clinic or should they not? And the way to tell is there a sleep problem there? Are they waking at night? Is their sleep disturbed? Do they have trouble getting to sleep? And really importantly, are they tired the next day? And sleep problems too affect the mental health of young people and cause a lot of stress. And again, people worry, you know, does my child's mood disorder cause a sleep problem, or does the sleep problem cause the mood to be depressed? It doesn't matter, because all these things are interrelated. ډاکټر ساتن وایي دا غلطه ده چې ګومان وکړي هغه کورنۍ چې یو ځای خوب کوي د خوب ستونزې رامنځته کوي. ګډ خوب کول یوازې هغه وخت ستونزه ده کله چې دا د خوب د کمیدو لامل وګرځي. In its pure sense, we don't see co-sleeping as a medical problem or a health problem. We see it as a parent choice. There are particular cultures where co-sleeping is pretty much ubiquitous. So in fact, see lots of families who co-sleep, and what we say is that it's fine until it's not good. So not so good co-sleeping is where parents and child are getting less sleep than is optimal. کله چې یو کورنۍ د خوب کلینیک ته ورځي، ډاکټر په ماشوم کې د خوب د صحي عادتونو په وده ورکولو کې یو لړ ستراتیژۍ پلي کوي. When we look and assess co-sleeping, we see it as a behavior, and we do treat it. You know, if parents say we want to reverse it, and how we treat it is dependent a lot on the age of the child. ګډ خوب کول او پرله پسې تکراری خوبونه په ماشومانو کې ډیر عام دي، معمولا د شپږو او لسو کلونو ترمنځ. مهاجر ځوانان د اضافي فشارونو له امله، لکه نوي هیواد ته د تللو، نوي کلتور او ژبې، او د ماشومتوب له ملګرو او پراخې کورنۍ څخه د لرې کېدو له امله ډیر زیانمنونکي دي. ډاکټر سیتون وایي که چیرې دا لنډمهاله واوسیږي نو خیر ده، مګر که چیرې دا یو اوږدمهاله ستونزه وي نو پکار ده چې فاميلي ډاکټر ته مراجعه وشي. So if a boy or girl has a vulnerability to anxiety or depression, two of the potent things in bringing that out are stress and or sleep deprivation. And one of the beauties of treating that sleep deprivation, it really elevates moods, it makes daytime stuff a lot easier, and it makes these kids much more resilient. The stresses are still there, but they cope with it better if they sleep well. SBS پښتو په فیسبوک کې تعقیب کړئ، مطالبه خپره کړئ، نظر ور کړئ او له نورو سره شریک کړئ.